ジレンマ。日本語とインドネシア語版。ラトナデウィヌライニ・サディアによって書かれた。ジレンマ、ラトナデウィヌライニ・サディア。二つの海に流されているようだった。愛と人としての良心の間で、あなたを愛している。それでも、この胸は耐えられない。目の前には、あなたを必要としている人がいた。色あせてしまった心を、もう一度、乏そうとしている人。壊れかけた魂を、あなたは優しく、抱き上げていた。だから私は、見ていられなかった。燃えていたはずの光が、静かに消えていくのを、笑顔さえも、少しずつ、薄れていくのを、あなたなら、きっと救えると知っているから。それでも痛かった。彼女のそばにいるあなた。愛を向けるあなた。一歩ごとに、あなたが遠くなっていく。それでも私は、誰かの幸せを、踏みにじれなかった。傷つきやすい心を、これ以上、壊したくなかった。だから私は、この愛を手放す。すべてを、神様に預けながら、インドネシアジョグジャカルタ、2025年3月11日。Dilema, oleh Ratna Dewi Nuraini Sadia. Aku laksana terombang-ambing di dua samudera. Di antara cinta dan kemanusiaan. Aku mencintaimu, namun nuraniku tak mampu kutangguhkan. Mana mungkin nuraniku diam saja. Saat di pelupuk mata, ada seorang wanita yang lebih membutuhkan engkau. Untuk menyalakan kembali semangat hidupnya yang telah padam. Karena nikmat raga sempurnanya, telah diambil Sang Ilahi. Sungguh, aku tak sanggup membiarkan semangat yang telah menyala itu kembali padam, melihat senyum yang bersemi, kembali pudar. Karena aku tahu, engkaulah yang mampu menyalakannya kembali. Sakit memang, melihat engkau bersamanya, melihat engkau dicintainya, dan menyaksikan, selangkah demi selangkah, engkau makin menjauh dariku. Namun sungguh, aku tak bisa menangguhkan kemanusiaanku. Hanya demi ego semata. Karena nuraniku tak sanggup melukai wanita yang sedang rapuh itu. Biarlah kutangguhkan cintaku, dan kuserahkan segalanya pada Sang Ilahi. Yogyakarta, Indonesia, tanggal 11 Maret tahun 2025。このビデオをご覧いただきありがとうございます。